Salvete sodales, iason loquor, es die solis, satis mane, nondum hora octava, et caelo pulcherrimo utor, et quae est consuetudo mihi, plerisque diebus, hac ora, cafe ambibo, et inquendam librum incumbo. Crastino colloquio tractabimus Augustus Justus et ego illos libros quos nunc temporis legamus. Hodie apud me passeres pipiant et vos quoque pipiando id est tweeting nos adire potestis aut apud quomodo dicitur punctum com. Benigne attendatis crastinum colloquium nostrum et colloquia futura et quam optime valeatis.